kita akan mempraktekkan cara mengganti oli mobil Strada yang tahun lama ya, bukan yang new. Pertama-tama buka dulu, tutup atasnya. Kedua, saringan udaranya yang ini ya. Cara bukanya gampang, cukup dibuka saja. Masangnya juga gampang, begini. Kalau teman-teman ada kompresor apa semprotan angin di rumah, saringan udaranya yang ini. Kalau mau dibersihkan, baut bobosan olinya yang ini ya, dekat dengan filter olinya. Filter olinya yang ini. Ya, ini nah. Jadi ini kardan depannya, ini baut tap olinya. Setelah dibobos, sudah kering olinya, sudah tidak menetes lagi, pasang kembali bautnya. Bautnya baut 17. Memakai Repsol ya, yang sayanya 15W40 untuk diesel. Yang mobil-mobil kayak gini enaknya pakai yang 1550, jangan yang 2050. Untuk ukuran olinya 7 liter ya. Untuk Strada tahun lama ukuran olinya 7 liter. Untuk pengecekan olinya yang ini ya. Nah, jadi ukurannya sampai ke titik yang kedua ya. Nah, yang ini diisi, ditutup kembali, dicek kembali, sudah. Selamat mencoba di rumah.